Excisum euoi caelatus incens rubis in antrum. Colati ducum tabitus centum, ostia centum. Unde runt totidem voes, responsa Sibilla. Mons humanus oram domitiam inferiorem intercludit. Extrema aenea aetat et ferrea, uico casis aedificato occupabatur, eum incolebant indigena, quin fossas mortuos suos inhumabant, nobis noti cum eorum sepulcra reperta sint, qui sua mora maritiman defendebant, pretiosam ad commercia fuenda inter indigenos opicos, graecos et etruscos. Cuma, quae antiquissima fuit coloniarum in magna Graecia occidentisque solis plagasitarum, maximeque omnium ab septentrionem spectabat, deducta est a Graeces e uboea venientibus, is demanes quibus Roma condita est, ante eam tantum pitecusa e emporium, latine aenaria italica ischia, fuit, aqua naves ad ilvam et Tuscanium vergentes proficisque bantur, beatas ferro, ad litora mediterranei maris ad occidentem solem spectantes, et trans Herculis columnas ad baetis focem, loca metallis opulenta et commerciis prospera. Fabula de cumae origine, qua in ritibus describendis maxime versatur, summam a patria distantiam clare in luce ponit. Coloniam dicuntur progressi esse columba, uel cimbalorum fragore duce, e ossequebatur Apollo, a eterni cursus solis imago. Locus electus est propter colem naturaliter munitum, ad arcem condendam destinatum, propter fertilem solum, agricultura, e civitati pecoribus aptum, propter portum, qui hodie saluber redditus lacus licola dicitur, in septentrionali urbe, et propter alia sinus, stationes portus, prope cumanum sinum, nunc neapolitanum, sicut misenum, baiam, Puteolos, locumque quod italice dicitur pizzo falcone apud Neapolim Herculanum capreas. His rebus haec polis prospera vixit, bene soliet vent opposita muris munita, quorum ampla vestigia sexti saeculi ante Christum natum condita supersunt, nec non axe turbs, cuius circuitus ab illo tempore non mutavit. Urbs crevit et imperium suum in totum fretum extendit, alias colonias condens ut dice Archiam, Puteolos, Partenopem, Neapolimque. Victoria et terra marique in Etruscos cuius rei monumenta sunt, nec non Apollinis sanctuarium et Iovis templum in arche, temporibus tyranni Aristodemia edificata, cum cum afloruit, campanis populis artem edificandi transmittens, nec non cultus artesque scripturamque, qui et Romam adiit. A Campanis, gente osca ue samniti, anno quadringentesimo vigesimo primo capta, cum adesinit suis legibus uti, et famam sua maritinam perditit. Illo tempore tamen, urbs edificata est, et monumenta nova archi adita sunt, inter his ipsum non cupatum Sibylle antrum, uniculum ante muros temporibus bellorum samniticorum fossum. Cum cuma, Roma e Socia, anno trecentesimo trigesimo quarto ante Christum natum, Romanam quivitatem sine suffragio consecuta, Romana erei publica e pars facta est. Longum Romanorum imperium, cui semper cum fidem servavit, cuius quae lingua ab anno centesimo octogesimo ante Christum natum usa est, aper multis monumentis testatur, forum et arx, thermae, amphitheatrum, lacunae ab hominibus et fossae, militari origine, porto Iulio coniunctae apud lacus Avernum et Lucrinum, temporibus bellorum civilium, sepulcreta via Domitiana, arcus Felix, villae suburbanae in collibus oraque sitae, inter quas illa quae Isidor templum non cupatur. Urbis maxima pars secundo saeculo post Christum natum edificata est, et usque in tardam antiquitatem superfuit. Sexto saeculo post Christum natum, cum bellum inter ostrogotos et byzantinos flagraret, cum in castrum tantum archemque,
con quo tandem identificata est, et sere capit, praesertim postquam Neapolis eam delevit, ut perniciosum piratarum praedonunque refugium. In externo pariete, occidenti soli uergenti, huius edifici graece dromos non cupati, quod Amedeus maiuris bile antrum appellavit, aliqua recta signa extant quae iam mens aprilia anno millesimo nonagentesimo septuagesimo altro, animum meum allexerunt, eorum longitudo circit decem centrimetrorum est, haec signa quae calendarium primum appellabimus unde treginta sunt, inter ea conspici potes prima series auiginti parallelis lineis facta, disposita in uno directoque ordine, sequitus series altera substans novem parallelis lineis factas, ad dexteram disposita. Tali dispositione ante oculis habita intellegi potest superiorem lineam alaeva ad dexteram inscriptam esse et inferiorem ad dextra ad laevam, bustrofedico more. A estate anno millesimo, nonagentesimo, nonagesimo quinto, locum adi cum juveni amico, Raffaele Iacente, ad locum manu fotograficeque depingendum. Offici sexpletis cum in dromo ambuladremus, Raphael, sum oculorum acie praeditus, seriem alteram tredecim signorum factam conspexit in altissima parte unius faucibus alatere, quibus ille dromos ad externum, id est ad mare, pergit, in septentrionali parte. In dextra parietis parte, signos sequentis, simplex et ampla pictura oblonga conspici potest. Has lineas calendarium tertium non cupabimus. Prima et rationalissima temporis ratio fuit, priscis hominibus, diei mensura, cumissa wikibus lucis tenebraeque finitus sit. Postea, paleolitico tempore, hominimum oculi invenierunt et recognoverunt magnum horologium et calendarium naturalem, id est luna. Homines lunae aetates inspicerunt, orientem, plenam, occidentem. Postea luna evanescebat trium dierum spatio, et postea a sua arcana conversione redibat. Vicis tota non multum amplius unde treginta dierum spatium implebat. Mensis notio nata erat. Haec notio, et naturae, et magicis figmentis aptari poterat. Facil enimi mense idem temporis spatium recognitum est, quod mulierum menstruationibus praest, et acre lunae et mulierum vices iunctas esse conicere. Postea, intellectum est, anni tempora, quae antiquis temporibus tantum affrigido vel calido tempore finiebantur, duodec immensibus praeteritis ad novum initium, quamquam levi retardatione, redire. Facte, synodicus mensis, qui secundum lunae vices calculatur, unde triginta et quinquaginta trium dierum spatium implet, et duodecim lunae in spatio tracentorum quinquaginta quattuor et triginta septem dies extinguntur. Maiores nostri, vero, menses unde triginta plenorum dierum calculabant, quae summa tracentorum quadraginta octo dierum est. Potius quam tracentos sexaginta quinque et quadrantem, cui hodie consuevimus. Natus erat annus, quamquam in prisca et rude facie. Cum neolitica etate agricultura inguenta esset, praesertim frugum, nec esse erat homines exactiore calendario uterentur, qui accurate serendi per qui pendique tempora indicaret.
tunc, illa septende kim dierum differenti a molesta fuit, presertim quod in anno se augebatur, ut sapientes homines ad sidue sacra calendaria agricolis officii saptanda cogeret. Igitur, philosophus quidam, aliter lunae wicem, initium a libratione lunae prope stella aliquam vel signum aliquod capens, calculavit. Haec calculatio numerum 2 de triginta dedit. Qui quidam numerus propior feminarum menstruationi est. Hodie scimus mensem sideralem, vel revolutionis tempus, viginti septem diebus, septem horis, quadraginta tribus minutis et undecim et dimidia secundis, constare, et tredecim lunae tracentos quinquaginta quinque dies implere. Sed temporibus illis antiques haec calculatio satisfuit. Olim aliquis summam duod triginta approximavit, annum tredecim mensum et tracentorum sexaginta quattuor dierum computans. Non despiciende calculatio, cum facta sit ab astronomum qui sex millibus annorum ante tempora nostra vixit. Nota sunt multa signa similia is quae ante a calendaria primum et tertium diximus, extantia iam ante quam scriptura inventa sit. Notissimi sunt bulla eburnea incisa et Venus Losselliana, etiam nota ut cornus dea. In bulla de qua diximus quattuordecim linee in convexo latere inscriptae sunt. Venus Losselliana vero, steato pigis natibus sculpta, in dextera manu cornum tenet, in quo tredecim similia signa conspici possunt. Eodem tempore lococque facti sunt cae latura eduae, Veneris similia. Praeterea, circiter anno millesimo nonagesimo septuagesimo, Alexander Marshak dixit paleolitica superiore a etate, a prima Origenatiano, a tardum Magdalenianum, iam temporum notationes lunae wikibus fundata sextare. Lunae wikes ad res agendas observabantur ed memoria et tradebantur circiter quindecim milia annorum ante agriculturae inventionem. Ergo facile lunae pondus in priscis mutis intellegi potest. Praesertim cum una coirint in lunae symbolum mulieris aquae vegetationis serpentis fertilitatis mortis resurrectionis imaginis. Serpens est lunae imago, immovero epifania. Sive quod evanescat et rursus appareat, homines antiqui credebant serpentes sub terram vivere, sive quod ut Aristoteles et Plinius aiunt, tot annulos habeat quod mensis lunaris dies. Praesertim cum certis temporibus veterem pellem exuat relinquatque, ut inutilem mortalem spoliam. Queres originem dedit fabulae suae immortalitatis, et eum fecit resurrectionis symbolum. Ut luna quidem, quae certis temporibus deficit et rursus oritur. Vinculum inter lunam serpentemque magni momenti est. In priscis fabulis serpens, vel marinum monstrum draconis forma semper in aqua vivens, sacram fontem custodit, vel immortalitatis fontem. Vel scientia e in presentia etate, vel futuram deorum voluntatem scrutandam. Custodit enim in antiquissimis mitis vitae arborem, scientia e boni et mali arborem, juventutis fontem et Delphium oraculum. Praeterea, Delphis. Draco qui oraculum dea et terrae custodiebat, qui poste a captum est ab Apolline, erat draconis femina, illa dracaina non cupata. Hinc iuncturam conicere possumus inter lunam et lunae calendaria sita ab loca, ubi ut fabula narrat, sibilla responsa edebat.
illi caqua non deest, cum calendaria illa ante mare posita sint, quod manifesto luna e coniunctum est. Cogitetur de maris aestibus. Sed subtilior ligamen aquam responsam sibyllam cum anam et lunam iungit, ide serpentis. Serpens sacera pollini est, qui cum e patronus classica etate fuit, divi nationisque Deus, credu eius culti vestigia propedromus in veniri posse. Igitur binam numerorum seriam tenemus, numero sum detreginta, qui mensis synodici dies indicat, numero duodecim iunctum est, qui congruentis anni mensis indicat. Porro, numeros duo detreginta, qui sideralis mensis dies indicat, iunctus numero tredecim est, mensium numerus necessarius ut unum annum compleatur. Ergo, facile est primis lineis cum ae reperti significatione mensis lunari synodici un detreginta dierum tribuere, et secundis ae juveni amico nostro repertis siderali anni significationem. Duo detreginta dies tredecim mensibus multiplicati. Similiter, bulla de quad iximus duas subsequentes lunae wices describere potest, duas hebdomades, id est quattuordecim dies, et cornu, triumphaliter in pulcherrima veneris losiliana e caelatura ostensum, annum tredicim mensium. Notandum est, inverso, plerorumque cumanorum numorum effigiatum esse mitulum, quare nobis licet cumanum oraculum cum effiranum in epiro comparare. Illic sotires Dakaris in illo ita nominato Ade in gentem testarum mitulorum numerum invenit, una cum ignium vestigis animalium ossibus magnis fabis et cannabinos indica e nigrorum globorum acervis quibus rebus cogitar licet de oraculo incubatorio. Id non magni momenti esset nisi sciremus fidelibus cum intra necromanteium admissi essent solis lucem relinquendam esse unde triginta dirum spatio. Et Mesopotamicus mortuorum ritus a Luciano in illomenipo descriptus unde triginta dies trahebatur, qui a novi lunio numerabantur, quod nos refert calendario primo, qui unde triginta signis constat.